Саран ошсо ютась «Азор эрзянь кельсэ» васенце художественной фильмань премьерась. Пекстазь невтемадо мейле фильмань теицятне иень перть ютавтсть конёв марто важодеманть ды те иень умарьковонь васенце читнестэ сонензэ максозель прокатной удостоверениясь. Ледстясынек, мелесь снимамс сонзэ колмо иеде теде икеле сась кавто ломантненень – Виктор Чичайкиннэнь ды Александр Учеваткиннэнь. Сонзэ теицятне ёвтнесть миненек, кода мольсь важодемась фильманть лангсо. Те иень умарьковсто Российской Федерациянь Культурань министерствась макссь прокатной удостоверения «Азор эрзянь кельсэ» васенце художественной фильмантень. Ней сон ванстови Госфильмофондсо ды кинонь ды видеофильмань государственной реестрасо. Съёмкатне ютасть кавто иень перть. 30 ламо налксицят. Реконструктортнэнь кедьсэ теезь 15-це пингень оршамопельть ды леднемапельть. Те ней фильмань теицятненень неяви весе шождакс, зярдо ушодокшность, сеске чарькодсть, кодамо те стака тевесь. Арсян, что течинь премьерась те ламо путома эзэнзэ ульнесь, и может и берянь таркат кармить, косо кинень не понравится, но финансирование народное. Ялатеке арсян, что аламошка Мордовиясо карми кепедема сдвиг, кодамо-бути кинонь коряс. Фильмасонть кортамось моли 15-це пингеденть, минек масторонть лангс монголтнэнь каявомадонть. Азоро цёрантень максови кармавтома Пургаз эрзянь раськень инязоронть пельде. Фильмасо налксицятнень ютксо ансяк вейкенть, прявт ролень налксицянть Павел Михайловонь, ули актёронь образования. Раськень театрань налксицясь лездась чарькодеме образтнэнь, тонавтсь рольтнень налксемантень. Фильмасонть авань колмо рольть, сех покшокс тердезель Людмила Рябова. Видестэ меремс, неть весе стакачитнень пачк эзинь юта, конатнень пачк савсь ютамс кинонь теицятненень. Мон а пек покш ролем. Ялатеке содан, зяро стакачи сыненст савсь цидярдомс, кода пек ламо сынь важодсть, зяро путсть те невтемантень ойме вий, ды аволь ансяк ойме вий. Кеман, важодемась стяко а юты. Монсь укшталемем. Паряк марсик? Съёмкатне ютасть республикань кото районтнэсэ. Премьерань чистэнть сонзэ теицятне ёвтасть сюкпря весенень, кие лездась кода маштсь съёмкань ветямосо. Рузонь драмань театрань сцена лангсо инжетне вастызь неень шкань откертнень виев цяпамосо. Пек вадря, мазыйстэ. Мелезэм тусь вана парсте костюмтне ульнесть теевть самые, как бы туинек все время антиавама, как будто туинек тов. Покш питне фильмантень макссь Россиянь содавикс режиссёрось Денис Осокин. Ледстясынек, ожоковсто «Азорось» ютавтовкс марто карми невтевеме Эстониянь кавто ошсо ды Суоми масторонь кото оштнесэ. Елена Полшкова, Сергей Надин, Кулят.